Mi tabata na Sint Maarten siman tras di lomba aki. Nos a papia riba esaki tambe na Sint Maarten, pero na Kòrsou e MOU ta awor aki pa advies na WIZ. Nos a manda esaki kaba pa tene kuenta ku sierto detayesnan ku ta importante den esei. Pero ayera netamente mi a sinta ku un hóben ku tin un grupo ku nan ta bai hasi un test case di den parti tambe di presentashon riba e sentro pa wak kon e Royal Caribbean ta mira esaki, dus pa entertainment, netamente parti kultural riba Royal Caribbean. Pues tin hopi movishon gaande, anto nos ta duna sosten na esakinan, pasobra tur esakinan ta nifiká e marketing pa Kòrsou den eksterior. Anto nos ta para komo gobièrnu semper tras di esakinan i tambe krea oportunidat nobo pa nos yunan di tera ku tin kapasidat i no pa solamente e parti di servisio, pero tambe den parti di maneho riba e cruise ship nan.